Menyembahmu seperti rusa, seperti rusa rindu sungaimu, jiwaku rindu engkau. Kaulah Tuhan hasrat. Kemaya aku ulih datai besembah di mua Nuan. Tuhan, pagi tu, malam tu kami datai. Kami aus. Kami deka nyembah Nuan ba endur tu. Lalu terus nyembah Nuan. Lalu muliaka nama Nuan. Lalu ngemesaika nama Nuan. Lalu ngeninggika Nuan. Tuhan, kami aus ke Nuan. Lakka semua kami aus ke Nuan. Lakka semua kami lelengau ke Nuan. Lakka semua kami tu lapar ke jaku Nuan. Oh, rindu ke dalam hadirat Tuhan. Nya alai Tuhan kami datai. Kami datai ngagai hadirat Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami aus, kami lelengau, kami lapar. Oh, penuh ke kami enggau hadirat Tuhan. Penuh ke kami enggau mulia Nuan. Penuh ke kami enggau, oh Tuhan, utai ti datai ari Nuan. Siuh ke roh Nuan. Siuh ke hadirat Nuan. Penuh ke endur tu. Kami ngelalu ke Jesus nya datai. Oh, baka pengantin lelaki. Enti menjemput pengantin nya, oh indu iya, kami adalah mempelai. Kau datang sebagai mempelai lelaki menjemput kami. Dalam kami rindu, kami aus. Laban kami ka bersekutu enggau Nuan, ka fellowship enggau Nuan, ka merasakan semak enggau Nuan malam tu Tuhan. Oh, haleluya. Oh, rabalalaluya, rabakasilala. Tu pekara malam tu Tuhan. Lebuh ati kami aus, kami lelengau, kami teteruk ke Nuan. Kami datai belanda ngagai hadirat Nuan. Kami duduk dalam pelataran Nuan ba Maha Kudus. Oh, malam tu Tuhan, tu kami. Oh, tu raban gereja Nuan, tu tubuh Nuan ti besai. Kami satu ati, oh, enggau ati ti aus ti apa tu datai ngagai Nuan. Jesus, Nuan deka ngemuaska kami. Nuan deka ngelantangka kami. Oh, Nuan ka mechukupka seluruh kekurangan dalam hidup kami. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Kami ngadang malam tu kami nyambut utai ti disemaya ke Tuhan. Kami nganti hadirat Tuhan. Kami nganti Roh Kudus Tuhan. Hallelujah. Bekerja. Roh Kudus. Hallelujah. Mazmur 42 ayat 7 AVB. Jiwaku bagai dipanggil-panggil ketika mendengar deru air terjunmu. Segala ombak dan gelombangmu telah menenggelamkan aku. Tuhan akan melimpahkan kasih kasihnya pada siang hari dan pada waktu malam nyanyiannya akan menemaniku. Doa kepada Allah hidupku. Tuhan hari penalam hati kami. Kami kangau Tuhan. From the depths of our hearts, we call out to you. Dan even so, tajak pia, ia nak cukup dalam. Dari Roh Kudus, kami ngelalu ke Nuan, awak ke Nuan bekerja ba tengah-tengah kami. Kau sepina ba tengah-tengah kami, ba semua orang tinggal, ba semua orang tinggal, Tuhan, ba semua men, ban, menua Kuching, ba Sarawak, ba Malaysia, ba seluruh dunia. Awak ke Tuhan, setiap orang ti besar, awak ke malam tu kami semua bersampi. Tuhan dekat ngenalam ke hati kami. Awak ke hati kami makin dalam, dalam, dalam. Ngikat Tuhan siku aja. Awak ke hati kami dalam, dalam, dalam. Awas ke Tuhan siku aja. Dalam, dari dalam hati kami, dari pedalam, penalam hati kami Tuhan. Awak ke kami berkawal ngau Tuhan. From the depths of our hearts, may we fellowship with you, Jesus. Lalu awak semua orang muka hati ngagai Nuan. Awak ke Nuan, Roh Kudus Nuan ngemenuh ke setiap hati ti aus ke Nuan. There's a man-made hole in every heart. There's a God-shaped hole in every heart. Bisi bisi lubang ti baka bentuk Tuhan dalam setiap ati. Mina nuan siku aja Tuhan ti ulih ngemenuhka lubang nya. Tuhan awakka nuan ngemenuhka setiap lubang dalam jantung, dalam hati ti aus ke nuan malam tu. Oh, awak ke awak ke pengasih nuan. Datai baka pagi hari. Awak ke pengerindu, awak ke nuan mandang ke pengerindu nuan. Lalu awak ke pantun ti datai ari nuan ngemenuh ke ruang tu. May your song just fill this place. Awak ke pantun ti datai ari nuan ngemenuh ke tempat tu laban pantun ti datai ari nuan ti ngidup ke ati kami. Nuan. Ti endur aku bepanggai. Dalam maya kitai nyembah Tuhan, dalam kitai sama ngangkat suara kitai, kitai besampi, besampi doa syafaat ke dua iko, dua, dua, dua iko orang, dua minta, minta dua nama, nyebut nama sida ya, um, nama te sida te bedau ngelala Tuhan, sida te rapat enggau nuan, tang sida ya bedau ngelala Tuhan. Sebut nama sida ya, dua iti, dua, dua iko nama, dua, dua iti nama. Dai asuh Roh Kudus, baik sida ya semak ngagai Tuhan, baik sida ya pulai baru ngagai Tuhan. Am kita sama angkat suara kita, kita just kita sama besampi ngau inggar. Jesus, we ask. iku domba-domba ti tesat. Nuan deka ngiga sida iya, lalu Nuan deka mai sida iya pulai ngagai perintah Nuan. Kami besampi Tuhan. Oh, haleluya bala menyadi kami, bala petunggal kami, bala rumah-rumah panjai kami. Oh, malam tu kami besampi ngingatka sida ti bedau ngelala Nuan, bedau betuaika Nuan, bedau arapka Nuan. Tuhan, pengasih Nuan nya besai. Nuan meri peluang, Nuan meri ruang, Nuan nganjung orang, Nuan nyendiaka ruang ngagai sida betubat nesal ati lalu pulai ngagai Nuan. Kami besampi semua utai ti ngikat utai ti ngikat ti mampul muta ke mata sida malam tu dalam nama Jesus. Kami mau Tuhan muka nya dalam nama Jesus. Jaku nuan madah nama utai diasuh kami buka, utai nya dibuka malam tu. Oh, kami muka mata ti buta dalam nama Jesus. Kami muka ati ti buta nya dalam nama Jesus. Lalu meda pemendar Allah Taala, lalu meda kuasa Tuhan, meda lalu nemu pengerindu Tuhan, lalu nemu bo nu Tuhan nya sayau, Tuhan nya sinu, Tuhan nya kasih, Tuhan nya meri peluang banyak kali peluang diberi. Oh, tega datai ngagai perintah Tuhan lalu ngelala Jesus nya juru selamat. Ngelala Jesus nya Tuhan enggau juru selamat. Nadai bukai. Tapi dengan Jesus. Nya alai kami besampi. Oh, nya. Dalam nama Jesus dibuka. Menjelak asuh meda dalam nama Jesus. Haleluya. Dalam nama Jesus. Haleluya. Malam tu Tuhan kami benabi asuh jelak asuh meda. Oh asuh nemu lalu meda pengelala pemendar. Yes Lord. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amen. Haleluya. Semua bagi kemuliaan-Mu, semua bagi nama-Mu, semua bagi kemuliaan-Mu. Engkau kan berada di tempat yang pertama. Engkau kan mendapat keutamaan. Semua bagi kemuliaan-Mu, semua bagi nama-Mu, semua bagi kemuliaan-Mu. Engkau kan berada di tempat pertama. Yesus kami dambakanmu. Yesus kami dambakanmu. Haus akan Engkau. Here, Lord, use us, Lord. Ketegal mulia Tuhan. Ketegal nama Tuhan. Kami bisi Semua bagi kemuliaan-Mu. Semua bagi namamu Yesus. Semua bagi kemuliaan-Mu. Semua bagi namamu Yesus. And in all things you will have the first place. And in all things you will have preeminence. And in all things you will have the first place. Jesus, Jesus. Kami dambakan Engkau. Haleluya Tuhan. Apai tu jadi kesampi kami Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus. Kami ngengkah ke Tuhan paling terutama dalam penghidup kami apai. Tu sampi kami Tuhan Jesus. Semina Nuan ti kami damba ke Tuhan Jesus. Semina Nuan Tuhan oh ti dalam penghidup kami Tuhan Jesus. Awak ke nadai utai bukai Tuhan Jesus. Oh Tuhan ti dulu ari Nuan Tuhan ba penghidup kami. Tang semina nama Nuan siku aja apai. Malam tu kami besampi Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan Jesus. Awak ke Nuan Tuhan diau ba penghidup kami. Awak ke Nuan diau ba ati kami Tuhan Jesus. Lalu Tuhan Jesus, oh sampi kami Tuhan Jesus. Awak ke sepanjai umur kami Tuhan Jesus. Sepanjai penghidup kami Tuhan. Awak kami ngaga komitmen Tuhan Jesus. Oh tu terus Tuhan Jesus. Oh di dalam Nuan Tuhan Jesus. Terus betuai ke Nuan siku aja apai. Ina kami besampi malam tu mega Tuhan Jesus. Apai terima kasih ya Tuhan Jesus. Kami nemu Tuhan Jesus di dalam Nuan kami ngasai keindahan Tuhan Jesus. Di dalam Nuan kami ngasai kedamaian Tuhan Jesus. Laban kami percaya Tuhan, Nuan meh sumber semua ya Tuhan Jesus. Indah awak ke Tuhan Jesus penghidup kami Tuhan Jesus. Oh terus Tuhan Jesus merindu ngelantang indah ngemulia ke nama Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, sapa kami Tuhan Jesus. Oh ti ukai Nuan tebak penghidup kami Tuhan Jesus. Tuhan laban Nuan ti udah milih kami Tuhan Jesus. Awakka Nuan ngena pengidup kami Tuhan Jesus. Oh ngena semua ti kemisi kami Tuhan Jesus. Oh kena ngemulia ngemesaika nama Nuan siku aja Tuhan Jesus. Tuhan laban semua utai nang datai ari Nuan siku aja Apai. Lalu kami pechaya Tuhan Jesus semua nya deka ngemulia, deka ngemesai, deka kena kami ngeninggika nama Nuan siku aja Tuhan. Inah Apai malam tu kami terus besampi Tuhan. Kami terus nyerahka Tuhan pengidup kami secara ruang bilik cari Nuan, secara gereja cari Nuan, semua nembiak Nuan cari Nuan Apai. Tuhan kami enda nemu nama utai ditempuh kami Tuhan Jesus. Tang kami pechaya Tuhan di dalam Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, baka rusa Tuhan Jesus, oh ti aus ke ai, baka nya mega kami Tuhan, lebuh kami belanda ngagai uh, Tuhan, ngagai Nuan, iya nya ngagai sungai pengidup Nuan, dia kami deka ngasai ke pengidup Tuhan Jesus, dia kami deka ngasai kekuatan ti baru ti datai ari Nuan Apai, ida Tuhan Jesus, Dalam semua Tuhan, kami pechaya Tuhan Jesus, Nuan deka mantu kami, Nuan deka nulung kami, lalu Nuan deka Tuhan Jesus, oh Tuhan, oh Tuhan, meri kami Tuhan pengering ti baru datai ari Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Indah gerija kami tu Tuhan, kami besampi Tuhan, awakka gerija tu mega Tuhan terus dikena Nuan ngemesai, ngemulia, ngeningika nama Nuan lalu bala nembiak Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan ti datai ditu mega Tuhan Jesus. Awak kami mega Tuhan Jesus. Oh dikena nuan nyadika perengka nuan. Awakka pengidup kami Tuhan kami ngengkah ke nuan ti nombor satu ba pengidup kami secara peribadi ba gerija kami enda ba ruang bilik kami. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. atas semua. Engkaulah Yesus Tuhan Raja. Haleluya. Amat Tuhan awak ke setiap dilah deka ngaku nuan meh Tuhan. Nuan meh Raja ari atas semua iya. Semua patung deka besugang deka nyembah Jesus siku aja. Apai ti badas, Apai ti chukup balat rindu ke kami. Tuhan nya ti meri pengidup ngagai setiap pengidup kami. Lalu kami nyembah Nuan Tuhan. Kami ngemesaika nama Nuan. Kami ngeninggika nama Nuan tinggi ari semua utai. Besai ari atas semua utai. Tuhan ti bekuasa, Tuhan ti bempu mulia, lalu Tuhan nya ti bempu pengidup kami. Tuhan nya ti bempu semua utai ti dikemisika kami. Indah pengidup kami, pejalai pengidup kami ditentuka Tuhan. Semua pengawa kami dipeda Tuhan, lalu Tuhan ti nyadika pengibun kami, Tuhan ti nyadika pengiring kami. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah ngayanka Nuan ti pengibun ti chukup badas. Pengibun ti sedia meri nyawa diri ngagai kami. Lalu kami enggau ati ari dalam ati kami kami beterima kasih. Lalu nya kena kami madahka pengerindu kami beterima kasih ngagai Nuan. Laban kami bisi pengidup di dalam Nuan. Lalu diatu Tuhan, pengidup pemenang ti udah diberi Nuan, awakka kami bejalai, bejalai di dalam pemenang nya, iya nya Jesus ti nyadika pemenang kami. Kami nemu Tuhan, pejalai kami enda senang. Tang kami pechaya lebuh Tuhan enggau kami. Indah leka jaku Nuan madah, setiap tapak kaki endur ti diindik kami nya diberi Nuan lalu kena muliaka nama Nuan. Lalu kami pechaya mega Tuhan setiap endur ti endur kami ngengkahka pengidup kami, baik nya endur kami bekereja, endur kami diau, kami nemu mayuh orang ti bedau ngelala Nuan. Mayuh jiwa diatu aus ke nuan. Apai, awak ke tu nyadi kerinduan ati kami. Indah nyadi kerinduan kami, gereja kami, bala raban kami deka meda awak ke mayuh jiwa-jiwa dibai ngagai nuan nerima pengelepas nuan. Laban kami nemu kami udah nerima, oh ya, pengasih ti besai Pengasih ti pechuma-chuma. Nya kebuah Tuhan nuan deka oh ngemai kami. Indah pansut ari endur tu Tuhan deka mai madahka berita manah nuan. Tuhan saup tulung kami. Indah baik kami ngagai orang ti udah diagihka nuan ngagai kami. Beri kami oh ya Tuhan beri kami tu hikmat, penemu dikena kami madahka berita manah nuan. Nyangka kami enda tesebutka pemanah nuan, tang awakka ari pengidup kami ulih negu pengidup orang bukai. Awakka kami ngereja pengawa ti badas. Awakka nengah pengawa ti badas nya nya negu pengidup orang. Orang tetengam, orang aus deka nemu sapa nuan ti disembah kami. Nengah kesaksian pengidup kami, nengah oh leka jaku kami, nengah kaur kami, orang deka meda pemanah nuan. Apai terima kasih laban kami bisi Tuhan ti baka nuan. Indah lebuh kami ingat ke bala bakih kami, bala kaban belayan kami ti bedau nemu nuan. Tuhan, Nuan nemu ati kami deka meda sida iya oh ngelala Nuan dipulai ke ngagai Nuan. Nya nyadika tanggungjawap kami. Nya nyadika beban dalam pengidup kami. Deka mai sida iya pulai ngagai Nuan. Indah dilepaska ari semua kuasa ti nanchang sida iya. Apai, buka jalai ngagai kami. Buka ruang ngagai kami. Indah ba endur kami ti diau diatu mega Tuhan. Bala bakih kami. Buka jalai ngagai kami, buka mulut kami. Awakka kami madahka pemanah Nuan. Terima kasih ke gerija kami tu. Oh Tuhan, kami nemu bisi ti udah diberi Nuan. Oh kami nengah bisi nya, nya nyadika oh landasan dikena kami terus menjangkau, kena kami terus negu mayuh orang Tuhan dibai ngagai Nuan. Indah sampi kami awakka setiap iku orang ti datai ngagai endur tu, tama ngagai endur tu, orang nya ukai kebetulan Tuhan. Tang nuan nemu sida iya. Nya kebuah nuan ngemai sida iya kitu. Nya kebuah nuan mai sida iya betemu enggau kami. Laban nuan bisi kebuah. Laban nuan bisi tuju. Nuan deka nyelamatka sida iya Apai. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Sikap ke kami. Indah nama utai ti udah didinga kami. Oh diatu Tuhan. Sampi kami ngagai bala anak-anak kami. Ngagai semua indah bala anak-anak ti bedau nemu Nuan. Apai indai ti bedau nemu Nuan. Tuhan, baka Nuan ti rindu ke kami. Baka Nuan ti ngaku Nuan meh Apai kami. Baka nya mega Tuhan, awakka kami magi pengerindu Apai ngagai sida ya Tuhan. Indah ngagai bala raban kami ti memerlukan. Awakka ati Apai. Ati Apai nya Tuhan. Oh dipenuhka dalam setiap pengidup kami. Awakka mayuh bala anak-anak kami. Oh ya Tuhan dipulihkan, dipulaika, diangkatka pengidup sida ya Tuhan. Lebuh sida ya diangkat ke pengidup, dia kami deka meda perintah Nuan terus deka dikemesaika. Lalu kami percaya nengah utai ti udah diterima sida ya, sida ya mega Tuhan. Oh deka magi berekatnya ngagai orang bukai mega. Tuhan tu kerinduan ati kami. Tu pengingin ati kami. Awak ke mayuh oh setiap iku kami Tuhan ngambi bagi, ngambi oh tempat kami Tuhan Jesus. Oh meda nama utai ke deka dikereja Nuan nengah setiap pengidup kami. Ukai semina bala apai tang semua bala indai. Oh awak ke kami nyadi apai rohani, indai rohani ngagai setiap iku bala anak-anak kami ditu Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Awak ke nama utai ti udah diterima kami. Awak ke kami maginya Tuhan. Oh Tuhan terima kasih. Kami ngengkah ke pengidup kami. Kami ngengkah ke hati kami. Ba Nuan. Tuhan kami rindu ke Nuan. Ya kami rindu ke Nuan. Awak ke hati kami seruran aus ke Nuan. Indah aus deka meda Perintah Nuan dikerataika. Peneka Nuan terus nyadi Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Berkat ke setiap iku kami. Berkat ke semua bala raban kami. Berkat ti datai ari Nuan. Nya nyadi ke pugu dalam setiap pengarap kami. Kami betuai ke Nuan siku aja. Lalu kami ngaku Nuan meh Tuhan kami. Nuan meh Raja kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Puji ngi Nuan dalam nama Jesus. Hallelujah Jesus. Amen. secara peribadi sesuai enggau keperluan kami masing-masing. Hallelujah. Oh yes God. Amin. Kami menikmati kehadiran Tuhan secara pribadi dalam hati kami. Hallelujah Jesus. Kami nerima jaku peransang. Kami nerima jaku kekuatan ti datai ari Nuan. Kami nerima jaku jaminan ti diberi Nuan ngagai kami. Hallelujah. Jesus. Enda kala laun, enda kala tumu Nuan nyaut sampi kami tang tepat pada waktunya. Yes Lord. Terima kasih Jesus. Oh yes God. Amen. Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Harap kita lagu siti lagu. Kena kita ngujung guys. Oh yes. Amen. Jesus. Amen, Jesus. Yang terutama di dalam hidup ini. Yang terutama di dalam hidup ini meninggikan nama Yesus. Oh yes. Yang terutama di dalam hidup ini memuliakan namanya. Yang terutama, yang terutama di dalam hidup ini meninggikan nama Yesus. Yang terutama di dalam hidup ini memuliakan namanya. Haleluya. Amai Tuhan. Haleluya. Amai Tuhan, hidup kami tu tidak memuliakan nama Tuhan, ngemesai ke nama Tuhan, ngeninggi ke nama Tuhan. Awak ke sepanjai penghidup kami selalu memuliakan nama Tuhan. Oh, selalu lalu ke Tuhan dulu ba penghidup kami. Tuhan, kami cinta Engkau. Untuk penghidup kami, kami serah ke Tuhan. Terima kasih malam tu, Tuhan dah memberkati kami. Lalu kami percaya Tuhan Tuhan ngau kami. Nyerah ke gereja tu, nyerah ke, oh Tuhan, terus hari lima, gempuru bala ketuai, bala house group, pihak mega hari enam, ngau hari minggu, hari-hari dekat datai. Kami ngelalu kehadirat Tuhan terus dicurahkan ba tempat tu. Ba genap ikut kami. Tuhan, Nuan ngerja pengawal nengah penghidup kami. Lalu kami nyari keberkat bagi orang bukai. Kalau pulai kami hari tu, bersampi Tuhan megang yang kami. Pulai ngau selamat datai ba rumah kami masing-masing. Lalu kami bersampi Tuhan terus mereka kami pengeriang. Roh Kudus Tuhan terus ngiriang penyalai kami nengah jalan itu sudah disediakan Tuhan. Terima kasih Apai. Lalu kami boleh pemenang di datar Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua ada bersampi. So nyebut. Amen. Okey, tempat hari nak kata ajak gempuru kita malam tu. Lalu kita bertemu minggu ke datang. Tuhan berkat kita semua. Amen. Amen.